rong khang cases se tumpen patir pi ponsi tirang ke thoma tumpen lun barim kan barim than chimum mamai paman pon Dilai police station adung helong ihum Maruti car 800 kachingkoi Taralang so yit committee tumpen patir pi ponsi engdeng kep lapan engdeng krini asalang ki undut ari soi jang tumpan kachupon KSA Englong for the Group Branch Committee tumpen patir pi ponsi HSLC lapen HS asalang ki undut tumpan kachupon APD Cell Solar Project alam butak pen APSLC tumpen borzar long perang ki mai kang nipon Karbi Longri Abirta than pon jebang nilijit kramsa non birtang ton pen lang pon sinang non ke bang ji surhini da engkora pli aninkan dipu taralang so Karbi people hololong Karbi risurmi sorong aje engdeng phokep made sertalin ke talon por along sami nizang Karbi englong rongkhang ke ss jun atum pen sami alira cham ki pidun pen lapen kits patia son don sami nong egits palong dun thekji phan pu mangon si kidam tang jakhong ni pai hini ani rongkhang consensi arlu churet pirdi lang suak lamalong sami rongkhang Karbi jutang asong atum pen terang ke thoma tum chelang si lun kan bari mahi stan chimu pedupon ada por phai throxia por malom pen rangsina sarpo phansi thokjir ponsi hirjumi changpon la so phide pen rongkhang ke se junamai phu radhiram khru ari deng pen sami lama ai thurpon laben karlitang atum man sami puthot kimu asai sami tengpon Ki thomate rang atum pen sami bong oilun bor ed alun pen chenglok kapre ke plang alun sami lun chipati pedopon ke chipati judet pen phi rongkhang ke ses ke palopon angkang aterang rongkhre ni konchun bang tumpan sami kachu ajamek pedopon labang so aphi konchun bang tumpan kachu judet pen phi puthon mai ini pontu labang so mai long alu hiaman pen bulesor hansi ronghang habe risu longsing rongpi habe sing rongphar lapen ka prek ke the dungda chitong dumsi labang so jamek mesen pen pachun pon bodhor pen redson timum Karbi Longri Abirta to kardom media temhan kardom dei sil dar bang chitong dunang ko ke Karbi anglong jutang jubat aputhak amang thek chengke ningkan pharu krisir kebra thoksikera flilo si muning bang ke ningkan phokep lo sertalin katalon po rasila soputhak dak rongkhang hawaramai tum kacho seke bang ke non ke bang ji la banso sertalin katalon long nitum dak rongkhang jonel penta ba hawaramai penta ko sonsi ditum haladak inong ethang first lip bupe second with third best team kilong ni basila tum cho sekelo la so putang tum central committee pe dalang le tum phan ninga klong pen churolo la pen la son ka cho seki bang ke derong lo aprang musik lemi polo sita non ta cheklo jon klidolang pot ansu se bidi sore bang ke mohetan lithang lo dake dhorom lam chipu pe pin pen khai ma khai ajutang bang ka pereng ye phan bang ke kadok kawe tinta ke thekrin ta cherap chitu duni phan sinil pini somai along tani solam ta lepik lain lo sai kedeng pon nangkok abang kalapulo dak rongkhang nilitum hawaramai pen lasu kedeng pon abang ke ilitum non ingdeng phokep mate sertalin katalon along ahok pet pen hadak nilitum dak rongkhang Karbi jutang asong hawaramai ke lun barim mate laso kan barim aputhak asap so kadore dolang lasi laso kadore pen asap so kacipaking ponji mate kacipat kilun la kasike ponason mate ladak terang ke thom laing long hawarapan nilitum la langching bara terang lapen dak umchera da terang lapen chengbiria terang aphan nilitum ladak deng ponlo lasidak arnisi afarman lun lam Kidam tang jakhong ni pai hini ani Dilai police station ke palopon Dilai pen parsit along ihum Maruti 800 a car registration number MN06L X2726 surupathara pen manjanat ke dam bom hut kupi ka son pen loni four lane atowar ke bunai bom ke pa hudalong nat pasui chok
kupai kemike jok silabang sukar kete barabang hu lapen ari sangu bang ni tum sami apar kita bangke avelang bon sami areng hu kisu bangke dolo to karlong areng hu kisu tum labang ke asok thapa manja sor lapen dilip khedelt manipur sor pusi pangthekon hidipi ben sarpin pu disu Karbi Longri Abirta labang so kai hurbangki ajar sai le chuklem don ji pusami toklang ke thekji akenang sot lapuan chot kalilang rong rupjong si paklaring ji lapet paching thordun ji lapen bang sorong jong si paprang dunang ji liputangti labang sorong matila bang so hawar along sami uwi kimi etum sami toklang thekji bang akenang sot lo athi non uwi kimi tumari deng si dotang lo pir the on si kang thurpon ji ma lawen kon si ahawar tin rong sami ki paprang pun nong ji ma puke toklang thek akenang sot labang su putha adi pi ponsi lang so youth committee atumpen chapatir pi ponsi kedam tang chakhong ne pai hini ani dipu tora lang so Karbi people hold along sami engdeng kep lapan engdeng krihini asalang yundun ari soi jang tum phan sami karju pedapon Teralang so youth committee amai pu long mukrang terang pen kecapem pu pona mailong ali hiaman pen lumbajong local MSC Joni Timung Dipu municipal board ward number 10 commissioner Lunsing Timung lapen ari sang ho tum chetong dunsi labang so mailong sami RDSP dun karchu pona jai mek jutel pen phike puthot career counseling jai mek stabi teng pontu la so hudla punat ali hiaman pen Difu government college along assistant professors Margaret Katharpi Department of English lapen KSC along assistant system analyst Jerlong Kiri Rongpi Department of Electronics and Information Technology atum chetong dunsi non uwi kimi atum kupi ko son pen si logachali dang jima busi than chimung pon si labang so jai mek mesen pen pachun pon Kiramtang jakhong ni pai hiniani kese englong pho apar dikrong branch committee atum ban chapatir pi ponsi apar dikrong hempu club sai hemalong engdeng kep lapen engdeng kreni asalang kin dunutum phan karchu pon lapen career guidelines amai stemi pedopon Maipu Robinson Teron meg chapem pu pona mayalong aluhia manpen Dilai High Secondary principal Jointi Teron bi Dhonsri BDC chairman Kensing Englang KSA Bogojan Regional Committee achun bang Rubin Rongpi SDB Komol Ingti DYM amaipu thongklong rongpi lapen chenglok kaprek prek thi dumda chitong dun labang so maya long ka samet pet ke logo charli nat ko son pensi wa prang dun theknang jima lapen logo charli pen ko son si e prang ka bang silang ekai kimi sensi ma bu silabang so maya long than si mumpon lapen non owe kimi tum samela punat social media pen ki or bang ke masap so chili dun chanang ji kangri kangrang pen samit chipa jok dun theknang si pusi labang so maya long than si mumpon lapen ki jutsi hurbang ke lapur ata jum hek pen pinan ki do pisok en pen kuson si kisung ke boyba lapen la so puthak sami ko son meziki pa jok pon thek nang jima pusi hada kistong alu hiap arat tum pen sami owi kimi tum phan than phajer mi pontu HDP ben sa pin putisu Karbi Longri Abirta itum pro future property ke itum isuma ituma soma dong si logachari thekhi de lokro tangbe itum kisar ki kriya por ke athe non adjuration ke nani inglong adi ke di akai 2 July 2023 Kep Lapen Krihini ang deng asal lang tu na tumpan kartu long pon pot ning sampiglo itum Kep Lapen Krihini pangrupet pen 40 social candidate fan archu ponong lo asi ning arong piglo mesen pen mai bang chun pon lo kewang jilang aningkan sami nitum dikrong kese brand pen ansose kacharli bang kapaprang ponje pan aning parung ponje pan nitum so sai bang ke deng pon bom lang APDC latumpen Karbi longlong sami solar project nang KBZ pupen ki pinangan lam ki dutanglo labang so lam pi labang ki jasemet per ki non kachari bom BCP alapen all party his leader conference atum angbong besi lam pinangan spang jarpon tanglo lapuson thak thak si kedam tang busing ni bai isier ni sami tim Karbi long atum mate MLA Dorsing Ronghang EM Surjo Rongphar im Amor Singh Tisu atumpen pharke mai ini ponsi all party his leader conference atum maphan ason lam arbok pontu lapen lapunat APSLC atumpen sami kedam tang jakhong ni pai isier ni Borjan Consensus Solar Project ki BG po dimalong an HDP menti sorong an hawar an humridam si rada tumpen chingki stan pedapon lapen APSLC atumpen ta pharke mai ni pontu si KSC long kachari bom atumpan ason lam karju pedapon tangte alang litumpen karju pon lapen kiningje pon alam arju pon iksinang
bang cetek long ni lang pini to kan ta long le pitek the bu bang se ladak ni rat ke kaningi sai de lang asi la bang so long bang ke ni lita rat phan se amendment si ni phan ke nangi bi chola pot rat malam ke ni lita arjunang kok po ni la bang so long rat phan Karbi Long Thomas Council kan ko anma kipang sam pon thek la bang Karbi Long Thomas Council kang sai ja kong du ko apot asi la bang so ang theka nang paklang nang ko gi polong sinili pini ratang nus na meningi nang kok la asi pini lamya la ni kan ngi bang ke pini nilitum pherangke aphan ke phanang kok manil tum especially dak pini mentiso ahavar long nitum na humrilo bordan humrilo la solar panel dak ke somjalang pen nilitum arjulong si pini dak grana bangke dak araratum akidu kisung alam ke chini phansin tum banglo la pen rat kadu ka pen pini ji tongsi lang makidu kisung alam ke nilitum hangi thanun lo number 1 lam ang tum pulo nilitum la bang so along lejong si la solar project main pen council tum pondet lo pulo te ni tum ke kereng athai belu pusikipu athemala tum ladak ahwar tum ke labang so apene ang nam long pen di theng han kadu kawe juri cholang si hem rit kadu kawe chalang putemelang tum nang thanlu la posi alang tum gangbura pen chenglo kadu kawe rong rat tum an ke labang so solar project afan ke labang so along leki pitek thei puselang tum nil tum hanang thanun daklo lasnil tum hanang chunuri na du mane kadu kabinang tum chara panchitu du nei polan lasnil tum episode banke labang so solar project afan ke nil tum ke by anyhow ni tum ke arjap thipu than peklem nong lelu litum bang pulo je nang CM tomar la pen ahem so la pen gel so sing ala tum amen du pulo bang so patai klem nong si au hipu napaklang thegima pula pula sinuli tunang labang tua approve bithai mana labang choropar pil labang so karju bangke kedam tang urla revenue em pen alang lin gelo mane APS sit ngi coba ipusi rat phan coba alam sirat pan ke than pusalang tum pulo he stel tum ka chindam nangi bangala halo alang li mithang ang hobensi parnisi atumi het ala press meet long tem alang lin gelo no labang so solar project amen pen 18,000 bighas along le enpo labang so long le aphan a compensation atangka bangke 400 kali 4,000 crore pusalang li pen si ninge dako lage omorsing tiso masila ke ninge daklo revenue em Karbi Long Thomas Council tangte nili alang li phan karju kang tung bak pachini kang tung bara phan isya clarification alang li hin pinagi la song solam alang li tum pulo alang li pulo CM asupo sengdon ronghang lapen ke kachi turun pi sangpi kachi turun pi lapen alang limi thangamat omorsing tiso lapen ke CM taru Karbi Long Thomas Council secretary lapen tu alang tu bong ko bane menalang ta olai ponlo la tum jong sedak pota du pululang te nil tum phan nang paklang tha approve nang bitha amhanga medu ma pasnang karju amhanga medu ma pasnang ki pugali magala tangte nilitu mahin penalang lifan karju gang tung la halo bara phan pachini gang tung gel halo labang so amidia hoi pen non la 18,000 bighas along le perman la tum non 4,000 crore a compensation atangka la tum pipo pusipulo tangte la 4,000 crore atangka compensation atangka kumar bhano ki pipo kente athema dak rara tum inuna ta potabe rar bhano pipilo ke lage labang so tangka ke labang so tangka kumar bhano ki pipo kente kumani amen do nangji kente alangli tum jong si amen ave pulung te labang so tangka kumar bhano ki pipo ke man te labang so tangka la tum la Karbi Long arlu labang so solar project amen ben kilong nangji tangka a compensation tangka ke 4,000 crore tangka ke kumane update phansi ki pidami mal ki thon nami ma la tum jong si amen ave veklo pulu tangte labang so 4,000 crore tangka kumar bhano ki pipo kente halabang so approve lang alang paklang thek nang kokpo la tum la 4,000 crore tangka compensation tangka pivek tu busa tum pulo kumar phansi ki pipo labang so approve lang alang tum paklang thek nang kokpo rat phan labang so ara no paklang nang ko labang so tangka la phansi pilo yobu paklang thek nang kokpo la halu la sinili tum ben ke 100% chini pemelo alang li tum ammen si dolo lagi ara phagang ke NC pe thelok mat la dong ke pota pi un e polo
sita alang letum cubonai bom lo lagi ni letum angkrak pen biota long pemelo lagi lasi la puson rat phan pemang hunang ni athe alang letum phan letum rat si pe hai ke te rat phan pini ani alang letum son a project men pen solar project men ben ke chong thria bangke claim abangke ing ton nang to lagi ulun chini Karbi Longri Abirta ihinanat give and take policy men chenglo wildlife sanctuary men chenglo non ingchin la penge ser ki phurja la men chenglo non la dak la solar project men chenglo la po an along lake damwang lo pote Karbi Long arat kunalo go po mofi la sil tum sar jaya ke thar ba newa ninge berti itum Karbi tum ke longli ador bang chini sta a value bang chini ne po chiri slong pen lak pholong ji lak ni long bang chini sitala bang so long le long pen ke long ji athe sere pen chenglok itum awe da dolong ji po bangke hal bang so value bang chini ne po kumatul na pen te la bang so ini biota ke lan pansikang ton peniglo domi thami kardom